cuairt a bháilinn fáilte mhór a chur roimh ag an gheardlan himúilse Mhúinteoirí an scríbhneoireacht sa Bunscoile lán-Ghaeilge agus Ghaeltachta. Seo ceann de na ceardlanna Donnacha a bheith ag Ghaeilechas ribhirse an thabhairí agus tá muid anmhaíochtaí bhas fuarguid ranfortíochta na ceardlanna a le go bhí agan go dtí seo. Is léir ón glórachan an áid ar an gheardlan agus an líon ódmhór ceisteanna atá tacaí isteach go lean sim ag mhúinteoirí sa réimse seo. Tá muid ansásta gúil si bheith lug líon ó Mhúineadh agus tá muid ag súil go mór leis an blé. Tá muid tharbh buíoch den Dr. Claire Dunn, léachtóir in Institút Oideachais Marino as caithfearlacht a dhéanamh ar an sesiún seo dún. Cá Claire hain sealadh múna sa góras lán-Ghaeilge agus tá go leor ailt agus fáilteach an himúla scrífa aice. Tá spéis faoi le ag Claire i gcuirsaí léitheoireachta agus i litríocht na nóg. I deanta le Claire tá argar Micheál S Donnacha a bheith géascú na ceardlanna seo agus tá muid anmhaíocht de bhíáil as a gcuid sanolais agus multi-rintlinn i gcúnaí. Fágadh me an turlóir faoin ár banéilenis agus tásúlagan go maineann sibh tanamh agus tarbh as an sesiún. Míad magan sa Ciara agus tá fáilte rómh lig chuig an seminar gréis an seo, bhí chothú na scríbhneoireachta sa Bunscoile, Scoil lán-Ghaeilge agus Scoil na Ghaeltachta. Bei Micheál ag caintlinn faoin tábhacht a bhaineann le scríbhneoirí óga a gríosú agus na taceachtaí atá ar fáil dóisiúd agus a bhúinteoirí an scríbhneoireachta chur chun cín mar chuid de phróisis leathan agus iardá tuairteige ar cheannarí éagsú le scríbhneoireachta. Bei multi-áúirt ag Micheál dún freisin i ggóthaigs Curaclam Teanga na Bunscoile. Tá anáthas ar an ghfuil Micheál linn mar ghfuil neartaithí ag ar an scríbhneoireachta chur chun cín sa Bunscoil ó na fréise mar bhúinteoirí Scoil Ghaeltachta ó na ceardlanna atá dúirte ar an ábhar seo le 5 bliana déag an nuas, agus le déanaí ina ró mar ifigach oideachais leis an gáirla ó Mhic Scoilteachta agus Scoilscoileachta áitiúil sé léige sonraach leis an bolasaí don Mhic Scoilteachta. Agus chomála sin is leas uachtarrán ar bhórd Ghaeilechas é Micheál freisin sa tá neart sanolais agus sa mar luigh Ciara an sin. Fágaí mé fuúta níos a bhíhall cúsa chur leis an seminar, tá me héananig súil go mór leis agus bé aim a gcuin chun ceisna a phlé ag an Dara aon ceiste hagan gon cín le linn na cainte nó reintain rudí a chuirdíine isteach hena féin. Gur míad agus. Gur mád héananig léir agus gur mád is na focla sin agus mar sin stoí tám i pléile seo le maidir Claire sin le rintá bliantan ó sa pléile cuasaí scríbhneoireachta hasam mé macha pléile go leoró beidir ó híh scríbhneoireachta an bhéirlaide agus móna scríbhneoireachta bhéirlaide agus sin bhogus ar ai ó híh an táideachaiste isteach an Nort na Ghaeilge agus mar sin de. Bhile me just ráing an tús gur am hagaí a fadas na ceisinaí tháinig isteach agus be cuideach á leagar sagan na línean chud a láthid. Agus in sin manager Claire an sin ag an deile be de go hinnig sa Claire beidir couple ceiste agart agus tá sé se hafada mar chonig sib in sin so beidir se teach ag má cháin a leis. Well does seem buhanam just couple of the ráfuí. Ó híhan an teidal stocha táid an Gardlan sean nó an seminar sean. Múna na scríbhneoireachta. Agus chuidim béim ar an bhacail múna, mar go hána an vinnig is stochaí go tradiisiúnta. Ní an tófas beidir béim a chuid ar múna na scríbhneoireachta. Agus ha caiidir a haí héanaar thosa sa múna ar dús is Ghaeltachta. Go minic thugmuid scríbhneoireacht le tíanana gan na gasan, thugmuid topicí le scríbhóp, agus beidir go muid carhóp leis an smuinteoireachta mar sin de. Ach da leann siar ní me cinnte ra mór an mhúinteoireachta geisteán, sé sin thusa mar bhúinteoir a bhaid an rang. Agus a tuair deisian a gan apáistí méid scríbhneoireachta tá siad an aníana íana. Agus freisin is stochaí chleachtadh chuirt gan adaltaí agus é a bhúna. Agus ben muid cinna le dtíanana bicr béim ar sin de réir a bheits muid go le rá. An darna rud a stochan sin, tá hárod stochaí geistin seo tá crochiacht a geist. Agus go hána an vinnig deirtar na féidir crochiach a bhúna. Agus ar bhealach amháin, ní hagam se leis sin. Is dóim go féidir crochiach a bhúna. Is féidir go féidir beor deisinaí chuirt gan adaltaí sa Scoil an crochiach a chuirt gan cín. Ar bhealaí difriúil, ní bháin scríbhneoireachta a bhealaí difriúil ar fad, mar nuair a bheits muid caint faoin scríbhneoireacht seo, tá muid caint faoin scríbhneoireacht crochiach go bheag smó. Nus ní samú smacht am mar seastaigh bhfuil
Oops. Mission Shronia no ship. Eremos, TÉAMA Galibrano is okay. TÉAMA Galibrano couple of chat. Oh, yeah. TÉAMA Galibrano an sir scríbhneoireacht. Agus ríist as go hannig green twa keshni stach le sha. A chain den go lana couple of chicken chip go will an bhuad agus an to go man toki leis an sir scríbhneoireacht. While I'm done in brocious at on, so I got better reached. On the Vranians might say, near the Scríbhneoireacht that I can all gonta tapui parihia is process father toss a Scríbhneoireacht. The Hossins no in on Gaga, as could even Lanas are Irish around the Shay, Agus Maratos, I can Mhúinteoirí Bunscoile, Lanas are I, so speaking Dara level fresh. There is to be tested if we should, because it's tested and why I stick them at the year, all like. Blanal me began in blanal je. Ik deel lei top planal gestion cha. Ta sample of flana come cha. Ni dat achter de saustelech. Ik deel lei ni een scientific ach we good is a Múineadh ship o hier good plannen lei. Blanal me began in bezig en asne tages ik takechte. Het is niet meer wel down in cha. Ach tur metrorni poucher afal quid and stuff. Alles in chin boalem just blanal master of the in the scríbhneoireacht maar tashin auch. Támuid fad an ort an támuid achaiste, agus mar sin támuid brano an scríbhneoireacht a lár an hort sin. Agus bhuailm just beidir brano just rud of pointe bháin íana. Na smaoiníos muid agus na láras muid faoi chursaí támuid achas go minic. Smaoiní muid lára muid faoi chursaí teanga lára. An bhí an teanga lára an táhachtá leis agus rud mar sinte, agus beidir an tá sé sin ar fad ceart agus tá sé sin ar fad fíor. Agus cuid Teanga in scríbhneoireacht is cuid Teanga in leithreacht. Agus camuid beidir an picture mór branoir. Ce támuid dhéara amach as scoilena támuid achas, scoilena tí hían. Támuid dhéara chaithfear maithe Ghaeilge, ní léon cheist faoi sin ag buinte se. Ach freisin támuid dhéara scríbhneoirí maithe Ghaeilge. Tá sé fíor háhachtach Bejagan siad on Arnal an támuid dachas nó na scoilena tí hían Gaelscoile agus scoilena Ghaeltachta. Mar tastín daoine bhain, scríbhneoirí maithe bhain, bhfuil síach ab san ruid sin agus chuir an cín an scríbhneoireacht. An ruid seo an chéad rud an sin dáthanga simíoch. Tá síach am héin an sin agus cad a hialíonn agus mar sin mar déach tún agáin tíanana bhfuil gáthanga charsúla go leogan na scoilena agus mar sin de. The healing stuff has similar, but so we get the healing channel. But I am with beidir in the gas with around the shade. I said, I fall on the Scoil. Agus in kind level scríbhneoireachta tá acu. Now we didn't get to nagward gain in the leithreacht agus le tango veil agus scil an éisteacht agus na rudí fad. After we did second Chinese scríbhneoireacht agus on the level atá ag na páistí agus an commas atá na páistí nos na daltaí I fágal around the shade, but me sé chuichéim le Dara Teanga sa Scoil. In our gas could be Dara. Nish, tam kind of hummus and cha. You make kind of tell, no as nosracht, no einrod machine. Is it create him hang comparison to matan abeltach sa gasor, us matan comportach sa gasor, piece of ma scríbhneoireacht Ghaeilge, scríb ben tell ní sláidre. At tam with a kind of an abeltach, mar mhúinteoirí. We maken een abeltach céanna ag an gasúr, rang sé, píos scríbhneoireachta maithe Ghaeilge íana chum chomchéim leis an méarla. Agus ní hagann sé seo gan abot, agus ní hagann sé seo gan planal, agus ní hagann sé seo gan onchor mór an na Múinteoirí. Agus tásúla an faoi deire an píos cainte seo, go mbeidh cinál spécha go dhéad cad a hialing leis sin ó híomh an obair seo leis. Tá me caint seo mar a dúirt me na scríbhneoireacht crochíoch. Tá ceall a chuéir scríbhneoireacht sa Bunscoile, tá scríbhneoireacht feimúláin sé sin dhéana bearnaí, fleagan teisteannaí, tá áitbóban. Agus tá go leor gan na strateisi nó na scile nó beidir an mó na múinteoireacht muid breanúir seothar is féidir chuir a bhaim ó híomh scríbhneoireacht feimúil de. Ach ar son an cheardlan seán an seminar seo tá muid go le breanú na scríbhneoireacht crochíoch. Rud a go muid a fadó an aiste nó an scéal.
An chéad a lehíhann toid achas na trasnín scillan na scríbhneoireachta. Tá bé mór a chuir trasnú scillan na againn sa gcóras tí híam. Cad a aibríonn sa deanga bháin a chrasníos go teanga eile takeíonn se leis an Ghaeilge, takeú leis an méarla, páistí bheith teachta machas ar Scoil agus go an ábaltach sin acab, ábaltach teanga acab, agus an sin go a hain siad leis an tríú teanga go Dara level, go mé siad níos scuilte bheith breanúir hanga. Seachas beidir nar a dad Micheál an Bunscoile, go mé níos beidir níos scuilte breanúir Ghaeilge Muscoileáin, agus ar an méarla Muscoile go Aithnítear me mór an hanga agus agus tá scríbhneoireacht mar hampla iontachte agus tucha mé agus bé mé labhairt faoi scríbhneoireacht an bhéir agus na genre sa méarla freisin ag pointe áirí. Nascin sé se labhairt éisteach agus an léthreacht sin scríbhneoireacht. Ní féidir le aonchanna go maireacht ar gan chéile. Stoí go háirí ó híomh léthreacht caithe gasúir bheith díal na PC léthreachta, caithe muide mar mhúinteoirí na PC léthreacht sin ar fáil gan na gasúir. Ní go nádorach tá gasúr tití siar ó hí beidir léthreachta beganín sa méarla agus an Ghaeilge ach stoí go bhfuil an Ghaeilge beganín tíobh hir ó ríist. Agus mar Scoil, mar mhúinteoirí, tá se go róla an rilí gasúr a chuirí léamh, agus rís léamh gana gasúr, agus sé sin PC léthreachtaí an na lob suascríd na ranganna mar go tradiisiúnta. Bhí mu dehaáin a beidir na bunranganna tá mu bhróch an cíns na thrangaí. An choras mu go breanú teid nó na beidir an plan le mu breanú teid, ní léon rá agad a pí léthreachtaí leis na gasú agad máscan se leis. Agus cínte ó híh láirte, mar nar smaoineas tú an mún na scríbhneoireachta, bhfuil stá go saolíonn tú bheith scríomh, fisiciú a bheith scríomh ar an gláirbáin ó mar sinnte. Mu a caiint láirt faoi lé an na faoin scríbhneoireacht. Gasú chu lé an chéile faoin scríbhneoireacht. Ceisina chuir gasúr chun goú smíú go scríbhneoireacht dé. Ní bháin go scríbhneoireacht tain a scríbhneoireacht a daoine eíanana písa léthreacht beidir take sa mar ranga scríbh, ceúd stíl scríbhneoireacht atá an, cechu chuú le chéile, ceúir folklóirtá agus nar éis na fadfaí. So tá plégus an teanga lábhra tá sé fear háachta agus anú a sin tegan na scillanna éisteachta leis freisin. Agus mar dúirt mé an tús tá gá le seo ag an Dara levelte. Táime gasúir isteach ag an Dara levelte, tá cuasa le sístop tíiste an Dara levelte. Ní bhain sa ran Ghaeilge as na háir eile má tá siad a fáile go déideachas tríán na Ghaeilge, agus tá PC scríbhneoireacht le déanaach go PC beidir agus ammantaí ní bhíon beidir a táid Múinteoirí go Dara level mai ar cuasaí curriculum agus mar trinde agus trúdacha agus rudí fad chuna bhil ar eiscetí nó dí bonus a chuchaí scríbhneoireachta. Agus sin an fágóir mit an másc le an Dara level ag tefaí. Agus bagairá mar sin. Tá ní se bheile bagairá go bheice mé. An sír scríbhneoireacht. Tá me thar a bheith sásta go bhfuil túfas ceisinaí takeísteach faoi. Mallam go háard é seo. Mallam go háard go mé deisiigh na páistí sír scríbhneoireacht dhéana. Mallam go háard go mé deisiigh na páistí taine bhhainte scríbhneoireacht tí má go múna na scríbhneoireacht. Tá me caiintear am faoile chuirt gan sír scríbhneoireachta. Tá me caiintear rud éigean mar fág chuile a leatíomh agus tosa scríomh. Beidir am faoile caiintear do chláráma. Tá daoine an go méid go siad fiú metro se, tá daoine an beidir nach dogann siad beganíonn siad faoi hósa teachtainné. Tá me bhla go choile ran beol ní an sos go dtí ran go sé. Brachans ní an bheith go mai le pictúí harint faoi. Beidir nach muid nána i léamh mar a déan rud sin rud a scríban an póca líonn sin héine. Tá siad san nána léamh. Gus tá siad a baint taine bheith tá siad a baint an misneach ag méad ó híomh an sír scríbhneoireachta. So ceapán an fíle go mín deisiigh na páistí PC scríbhneoireachta dhéana. Sinna é. Seans man ar a hosín sú, tá cuppa rud beidir ó híomh an mhúinteoireachta, tá me go le haí héin in seo. Éidir híon mallam chuí be chuir a gláráma. Mar siad a hána is tíon trú dearmada, a duna cinnteach bíon rud éigean eile táir in gédaín agus bíon dearma go se táirní mílcéadhfuir am héin agus mar sin bhiltainne bheith chláráma héin. Agus má dhéarann tú leis na dátaílann leis na gasúile bí cinnte go me se le déanana mar chuir siad gríomhneoireachta.
tógan tún tréimhse mar sin agus bín ceart ach scríomh. Tá go am chéad coppla a dosín tú gaanna seo ben na gasúr cinál ra cin scríomhas me. Cedíanas me, ní man antá scríomh, ní man an smuoine war head a ben rudí se fádan. An rud a dhéanana leb bích fáid abi, an leis. Tá gan an rud ar chéile. Ná béidir chéad coppla seachta, nó béidir tréimhse fádar fanna bliana, má an béidir coppla sampla, nó coppla genre, nó coppla cinál scríbhneoireacht scríbar a glarbán. Mar haf dit korte buchos. Picture agus trí Albert. Maar han sé a rang at ad, ach go tú couple sample op. Vi chorod an fad on krán a sir scríbhneoireachta. Na kinál kránín dat se siúm met go tú na dilioga agus ma sampleir na dilioga. De réan se blian go le ai an alle gewoon sin ténis in wat pí a chléfu. Ach beidir agus rí is fit play aan. Is féidir gáúméid gon rud an pléman seáin sin. Dat galíanana sa séma. Bhfuil éon smaoinmh nó géin den se. Bhain den éon den tríalas cinál difriú scríbhneoireacht mhúinteoireacht chleachtadh. Agus tá an sé sin de réir chéile. An sin ar hasíonn sa scríbhneoireacht hainte seas siar. Nis tá sé sin deacair. Mar be tú brean or gasúr, bhfuil deacartaí fhoghlaim acab, bhfuil deacartaí teanga acab is srachailt. Sin láite chahas muid bheith córamach an seá, nach dain tú a tuairtí neamach chuid tróracha nó má hain lá suas chun sa letlín tú é seo, nó cad ein focail Ghaeilge, cad is rud éigen an Ghaeilge, chaú ce an seasa siarhha sin ar fád agus rá bain tríalas. Ní me géar a pítí mór a fáda a me géar a de dhíchiil a dhéanana. Scríb céméid tá tú ná. Beidir picture a harint inniu, beidir trí Albert, chéir Albert, beidir lehanach. Ís brein se go homlan ar rangatad, brein se an anatagad ar rang, ach tá agam rud a bháin, má hasín tú héine an nimach umchoró híh beidir cáir agus cúnú na daltaí. Titin tú stechan an tapián, agus I déire be ceistan ar sir scríbhneoireacht an daltatán, nó mo chuid sir scríbhneoireachta. So, mar a dúirt me tóginn sé tam chéad coppla dó deacair, tá sé crua, Haú cynne leis agus mar sin sé. Ní léon warc tógan tú na coppléir was agus málam copplear bháin a bheith faoile han, branches GOGG an copplear faoile han. A tógan tú na coppleir agus chuann tú mar ní chuir tú warc carab, chuir tú dáta ar na coppleir nó na písí scríbhneoireachta. Agus mí nó me dáta an coppleir ach tá ceartúchan. Agus sin beidir cuiide an rud a bhíon atí an go mé déanaine cheap nach ceartúchan. Tú ceartúchan nó tú ceartúchan a leabhar nótaí. Mar hampla má tá rangi trí agat agus tá tú rééis beidir an antu chaite a bhóna I míidir a fóvar mar hampla. Agus tá sé de scríb písacha I san antu chaite agus níl antu chaite rólas a bhfuil nach chin fiúlam ditse. Nú má tá fochla áid agus sin na fochla bonúsach sa letrú Ghaeilge ví sé teach soas níomh né even mé agus sé agus na focail bonúsach sin ar fád má sinne tá teach soas an fecinn tú agus chuann sé sin cóirleann nó dogann se malagaid le haid a chuid letrú agus le haid a punkirt agus le haid a chuid cuasaí gramadé sna seachtainna chu amach ród. So tam túfas fiúlan le dtíon agat sa mar bhúinteoir as seo. In dhéanaan tú léthar sir scríbhneoireacht sa méarla agus an Ghaeilge beidir choladár seachtain. Ní rud mór ag an a gasúr. Dómín siad an dárad, agus ní dóim go gur an scríbhneoireacht an sir scríbhneoireacht sa méarla as an sir scríbhneoireacht sa Ghaeilge. Ní bheith chéin agam sa feicáil beidir choladár seachtain go dhéanaan an Ís brehan siad a chlárama, brehan siad cuasaí plana le héin. Nus, an rud a dúirt me faoin an dáta. Ben me kains brí féin vestorach ar ball. Agus má tá muid ri sa góras éideachas tá gin an cúfas béim ar féin vestorach. Tá mé rá tá sé táhachtach go mechan béin sin éir. Gomach na gaisúr an adaltaí a héin an freagracht a hodal go fiúlam héinte. So a bhocla eile gomach na gaisúr an brean ó písí scríbhneoireachta. Agus iad a chuir gomprolem hier. Nou, a písí scríbhneoireachta héinte má kains faoin seo. Gomach sé an brean ó písí scríbhneoireachta agus met sé an ráil op héin. Nish, actually, to my sample is practical. Jeremy knew when it's decading, right? Agus name was new jamart. New jamart. Agus name was ein piece of sir scríbhneoireacht in new. Jeremy get a ring in new. Na branar a piece of scríb should be tachta chakata. Branar piece of scríb to in mean an nolog. Agus tá me gera ortanish.
bhfuil fás takeíocht, de gapan tú hain bhfuil fás. Ní mis go rá tú nach bhfuil gapan tú hain bhfuil fás takeíocht. Is that dínta go maithagad. Catá chur leis sin scríbhneoireachta an pléise, an rá réalta agus mín, nó rud éige mar sin, ní gá bheith ar sinna. Ach go maith plé beag bídeachad sa siúmaranga cad an fás a takeíocht. Agus I ríist a brathir an aine tagad an rang, na rialacha beidir tal lecu síos agad an rúte ó hí pír meastóireacht an, go meach páiste an bhil pís scríbhneoireacht le na híomh agus bean ar a góplas rá, tá sé sin dhéanta go héon chaid, díanaan tusa sin, díon crún tú ástán, cecha dhéon tú sin, níl tú gearach an clé sin rathó sa siúmaranga. Nus I ríist, chunig mé sé tarló le rang, agus caithfear mé rang, ní láir múinteoirí charbeh. Láir sí coplúir ó híh ceis na chama, ach níor láir sí faoi éon fís a scríbhneoireachta, láir na daltaí a tain. Agus bhí siad uffasach caithfear mé rang, bhí siad uffasach díon go scríbhneoireacht tainte, ach bhí siad a gaineachtáil rudaí difriúil a bhí leis. Agus chunig mé nós deasa bhí an múinteoirí agus a ríist, an te sin art. Bhí cáirt beag chusacha, nó níos féidir cuasa féidir éon ar a gláirbán. Agus na multítíocht, so chuir gásan sin bheith seanín sin híos a gáirneáil agus dút seanín, ní mis gúsáid, tá mis sin níos gúsáid ní smú lán stad, nó beidir ní smú caman a bhí me rivisha. Scríb sí síos úsáid caman. Sna méid? Beidir go rút bochalín eile tá mo chuid tá cínlit. Braithn sé an rang, I bhí an, beidir gúil mo chuid letrú fáin níos fearr, gúil me níos gúil me letrú rudí. Rud a bit, heb ik het bhí an, scríb sí sos letrú. Nó beidir go rút gasúr tá mo chuid panaracht a fású. Agus scríb sí sos. So just copparod, maar ní bheith deis agad, má tá tríchas a chóir, ní bheith deis agad éiste a chalach an acab. Hamid bheith céalgór frí se. Ach má tá deis agad coppla brinn se coppla le smaoinú. Agus beidir sin gan trí chéir seach na ríis beidir le taon na ríis. Agus rud el hálíns freisi benádarach, bín sé taon cuineal súlir. Fecinn sé taon tása go péin ag pointe áid idir se agus deidir mí mehab, tá muid go le breanú siar ar go scríbhneoireacht, so bín sé taon ag cuineal chur fás leis. Tá Múinteoirí mar habla chuirins cuineal checkliste tíiste go chóplear, rudí déach adá, ní léon dachar lei sin, mar tá ónaracht ag an dalta ar an checkliste. Ní tusa tá chur checkliste chéalagus rá, or nearan tú ABC ní se bhac. Tá siad hain cinál rá, caithfear me mar checkliste check a gúil sé siniste ha amán. So, chur leis, ach an rud a tá tábhachtach faoi, I bhfuil hí an tainneamh. Tá sé tainneamh a scríbhneoireacht. Agus I bhfuil dó, tá an leanógus forbert ar an grochíocht de réir a bhí siad a gaile rá. Psantas a tímpach coplar le tá sé an ráitegam. Nus chuirtar ceis go minic is ní hánig sé Americán na ceisne, chuirtar ceis go ar ceachach ceach go folklórúsa. Agus na de. Ní go sé an rudaí ó mícheart leis. Mar má tá sé cuairtú focail sa bholóir. Or cad cinál bárú legam cin fuimetá. Má tá cuairtú féch sa bholóir, tá bárú legam ciile dosínte, ní me go le cuairtú tí tasú legam. So is dólam hain nach me handa sin téans na haid dachart a beter bach agam leis, dog se ag an ín am when scríbhneoireacht tain. A chu ríist braithn sé sin ar tain, braithn sé sin ar a smachta tá tain agus cuasaí ama. Rud a bhána jalan díb, baine na daltaí tainneamhas I bhfuil híam. Baine sé tainneamhas agus I bhfuil dó tag an forbertir de réir tá sé bhil sós chuid an Scoil. Agus má bhíon cheistfu sin beidir ar ball to come out tá sína agus tá caiir sína in spéidir ceál mar rang ar gné se a sos le séin náit beidir cechannéar me náit mar chuide gon rang mún an scríbhneoireachta ag óla me go le tíocht ag gnis. Tá me go eisi go le tosaí le seo, tá me go tosaí le dalta rang sé. Agus an dalta seo, agus beidir is go mé héin níos múnseán na éon mhúinteoirí tá chóir. Tá dalta rang sé, bí na mhúinteoirí agus chuann tú tedal ar a gláirbán clufa pelle nó agus in sin déantar is na páistí scríbh plánal is páistí leis agus tá me geirí pí a scríbh be se ba chléichnú se mar aber bailile agus ceartó me máracha agus mar sin. Agus sin dalach bhún me sin scríbhneoireacht go leor gan ná agus ní me go déanana duine mór gom héine ran nach cha. Tá sí na ceisnig cad a scríbhas me, ní hiige me tedal,
planal, cad dosome, cad bes lár bar, con sa letrin to. An je man anis mo skrif, wil jävel calculeor no wil sí lehanach calculeor. Vet me picture harans, no rudi sharfad. So tak an rudi sharfad, shadan kinal tahi, vi agan yer in skrif nach gulor agan drema. Agus tu kemen aske tin gasor sha, egin jere. So mar der an fakkel mór parkal man gasor sha nish, agus tu kemen dia. Nish. Okay. You'll some sure my palire road that I'm just put on my share by yeah. So ketta with raw. I'm with a process is skill in scríbhneoireachta. You ain't hashtag and fi ein skillelle. The ma skill in the architects of mathematics, skill in the art, skill in the eistachta, skill in the laureg na gasir. Ik might ga talesh ivona. Ik might ga talesh sample hurt gan gasir. Ik might ga talesh múineadh dianar. Ik might nis mo bedun na nis mo. Ik might ga talesh gasir posti gestalti chur gober lan chéle. Agus sin an rud ar fad tá muidir ráfin scríbhneoireacht tá gáilog sin ar fad. Tá gáhain in scríbhneoireacht conas scríbhneoireacht crothach I scríb tá gáhain abhóna. Tá gáhain na gasúir a chur fisrú bant leis agus spéise bheith acabán. Agus láirt faoi agus mar sin de. Agus is dóla má tá aon rud beabhaile le fáil agaí as an rud ar fad go bin é an rud buaile bheitán gur próisis é agus gur scilí. Tag made or store focal nam dalti, agus barnimation ar ball conversation mar passion tawachtach. How much get goni curla door vocal tegna egna dalti. Punkiach, agus in lag an the mach, agus durer mar heinche dahe source creates and agus rich me no mesh and nilin just cannot sprech had rudder is met down gam couple with it. Tush fear hawachtach and 23 tension. Na takes in the Ghaeilge, na genre excel chorrib basti. Nish hadochan leisha. To go hicks na Ghaeilge. Hadochan more leis nachhul sample and nachhul tufa sample again is na scalanide. Shitamakancher sample islands na bunranganna, tamakancher sample islands na melon hardranganna is mashing. Samples na genre different when the band work in the genre about. God on ye the wallow. You know, creamy misha na hossa in the genre se merla ni rushet na laura vi bhuinteoirí gan amachchan sin agus sample a bhailú agus chunig me mar hapla Bunscoile siúmarí fórne scail na béirla go se skriftar op anime genre agus mhúinteoirí caith sample gan na genre stefan a danig sé trasnar na beidir skrif sé pain agus tá gáile sin you know tá aber ga je COGG veel sample value, dus dat zo laat om te mee, go met de kinala feestloer sin de realism vliegen galerij, agus agus na sample hoiders see highlights, is komma, ach go met je het aan, go gemoentje, maar geen toestag maar die normaal gewoon genre of aan in rang 3, go met couple sample bill bech habit, let's altijd, nu le leef kan het altijd, nu het koers kan het altijd, is bij mij Pain winning is pain was Captain School Shaw fear how the college of human school. It is a talk of oh he vein there. Almonty Braham could jitin Shasha she's go more or he scríbhneoireacht de landstad a go háid of scríbhneoireacht na Ghaeilge de. Agus stofi pan sier scríbhneoireacht fear cheangailteach le sin an féin winning is a féin messa ordo ach Caithfear scríbhneoireacht do bhún of freisin gan adaltaí chun sin dhéanamh. Agus in sin of course tá an ceangail de tralaite hana gan agus cuinneoh me ghorá sin an ceangail idir na gine difriúr gan ceangail. Níos seacharte sead na genre. Na sleann an atá seo tá cosís ar a bar ar fad. Roid mise é sin an Curaclam Teanga. Ní fiú domsa bhuair am a chun a múinseo bhfuil tríd choilithe an beagam mar tá ólas domta is an Curaclam Teanga, a curriculum online leis Curaclam Teanga. A chud an síos cad é an genre, cad in a trethehhain leis an genre agus mar sin de. Bhí múinteoirí me caiint le múinteoirí sin písach agus bhí rá cean fág na béim an genre, a féidir bhfuil is agus. An bheile an genre agus an rudéis an fad. An fleag le gearrta am leis fellam, tá na genre fear háhachtach, mar chuann sé steach gasagóir nó musca
an na cinealacha difriú le scríbhneoireachta. Cupparad faoi, ifir híon tangin se le daltaí nó le gasar, gúil se scríb genre difriúla, mar cuppa bliana chun chunig me go rá mlécha rud a cinnt faoin géad go na gasú is a Bunscoile is scríb fiction nó scríb ancient. Agus bhealach tuigim go táhacht lei sin agus tuigim na scéalt agus go maiile ba sin a fádach. Tá sé táhacht forsa go mar sin, cuidir scíg amach sé a díana is scríbhneoireacht mhúineadh. Nus Donnacha an TÉAMA gan déit muid choilicián beag go sin cheangal le ábhar eile. Leis an stair, leis an ólaíocht, leis na mathematics, leis an tíreolaíoch, leis an SPG. Na hábhar sin ar fad, tá cheangal le gur fad leis an scríbhneoireachta caithfear do bhúna go sonach sa lán-Ghaeilge, nó sa rang scríbhneoireacht. Ámantí deirtar le, oké, mar scríbhneoireacht mhúineadh, nó an óscríb. Now go miscal an chéad ancient scríbhneoireacht gásaúd, tuairis scríbhneoireacht mhúineadh, scríbhneoireacht áiseach, sin an tainnim atá orb sa Curaclam Teanga, agus ní acha mis sé harab, mar se táhachtach muid ar fad cinál gúsa di tíir mar céna. An rud eile tá an monócht fiction céimiúil, ólaíocht, díosbaracht, sinna thug mis arab, mar sinna an cleachtadh bhí agam sa beidir chéad leidí barab, so bugann sé beag an níos éas go chumasach chuine de bhíú. An rud a bhí me go rá, Tapan dína beidir go chóirín scríbhneoireacht ólaíochta nó scríbhneoireacht mhúineadh a bhúna sa rang ólaíochta. Ní aontaim lei sin. Is do go gafar bhúna go sonach sa rang Ghaeilge sa scríbhneoireacht, pí sa scríbhneoireachta, chleachtadh sa rang ólaíochta. Agus an rud atá an be sé tá dhéanana seo, se an áid bhfuil ceangal leis an dar level, mar an nábar a bheith tíontain seo teagann se so sa ríist agus sa ríisteile I chéblin darblin, tíblin agus an sin sa test socialta, bí se a scríb PC agus teagan choilicián an na PC. Ma bhreaann tú when you mór an papir, íar fápir atá an leis an test socialta nó ach na cíine tá an, ma bhreaann tú ar bar fád agus tá sé se bhd díon tagam, teagann siad ar fád fi cheann an na genre seo. Nus sin ceann dead atá sin an scríbhneoireacht socialta, sé sin na cartaí buíochuisna, riomhfostana, tá sé sin antagur Curaclam Teanga agus scríbhneoireacht gur genre scríbhneoireacht atá agus ein tíim lei sin. Agus I ríist tá choras ceanna céanna á bhla gan leis na cíile. Má genre electí focí máchan sin, sé sin genre an filiachta, agus ní me go dáin isteachchan sin, ach pás agam ó hí má haí héinte a móna le ranga ceithir blian amháin, gur bhain na daltaí an neidir taine meas be scríb filiacht. Na ní duna mór mis le filiacht na héin, agus beidir go bine an fá go bhfuil go mach an deachta am, ach céint beidir go chuid ar eis ríscatí ach nádín dearmadaid, go bhfuil genre an na filiachta an, go bhfuil samplaí filiacht ar líne, ní le túfas an Ghaeilge ach na dean tá túfas an Ghaeilge ach ní le túfas cinál beidir chórasach nó tá sa méarla, mar ha tá limerick sa méarla tá tá cinál chi difriúla sa méarla, agus níl sé sin go thomlan sa Ghaeilge. Tá obair le déanana ach beidir go níomthaí a réir is le ná. So sin a genre atá anach mar dúirt meta sé bheith fáil a líne. Thug me sampla bháin in seo an ancient. Agus mar dúirt meta na cíneal ar fad agam an seo ach níl me go le tríd aoncheann acu. So an ancient nó mar nócht, tá túdar a héin a gcíseach rudaige. Féidir an údar a bheith mar gáaltas, féidir an údar a bheith mar fástas mar hot, mar ladra, mar rudabe, ach tá tú gcíseach rudaig cinn person tá hála go tain. Agus sin tá séhir fad an, tá sé ar fad an sin mar dúirt me curriculum online, Dara agus tá na tréhéig, tá na réalacha, tá na rudaí tá an, am se chleachtadh, na folklór atá agus na rudaí sé ar fad, tá sé ar fad istehin sin ó hí ma ancinte. So tá me cinál go le hógáil sin mar be me caint faoi an móna an genre agus be me caint faoi ó híomh an genre sin in count ancient. So tá me sé caint in sé an, so rís le war del, tá me cínte go daoin seo a bheits ná argaint machar suas go nachchóir go dóg te seachteachta. Tá me cínte go daoine rá íon go dógann níos faide. Se dá má fleansa, an rud a bhaine bhla, mar bhfuil sé haíon agam sa Scoil hanahéin, beidir clí leis an blanse, agus an sin de réir chéile go dagan de réir chéile go dagan si péin níos cleachtaithe agus me choras níos fáil fe beidir ag sin sos leis an Scoil. So tá muid go a tosaíonn plán seachtaachtainna móna genre, tá muid go déanana ancient. Tá muid a gáil
Tá scoil fad go léana, ag an am céanna, níana bhega, níana bhóra, suas go dtí ranga sé. Tá chala gasar scoil gobar leis, gas le deacrochtaí feola mar richna special, an is be me de caint me héananig cléirfís an beidir ar balbag. Tá chala búinteoir sa scoil, cíál pártachanna bhealach goháin, mar tá siad ardalach gúilte se tarlú. Tá planta sa timplach beidir níos mó bei níos mó gan aintint a tíoch suas ar planta sa timplach. Tá an léthóireacht a beidir níos mó tá na Múinteoirí dhéana leis líon bheag suas go dtí ranga sé, tá sé dírithe i dro an genre seo. Tá go leor a dtí beg dí leis, agus fi scríbhneoireacht rud nach mé me pléile hab an jeu, is féidir do bhunú ar an genre seo. Agus de réir vis tú chuid einhead, agus de réir vis in blianta gimimecht, na vis tú fá níos stohí níos misniúr ó héin mar bhuinteoirí déan an genre seo. Couldn't tú leis, agus smíonn tú rudí na smíoch mis go deorab, agus sinné mar na vis chleachtadh an jarab. Nis tá go an Múinteoirí ceisní amantí, má tá mis a dhéana ran go COGG ach ní léon múinteoir eile dhéana ó léon wahasan. Tá. Mar sa tú fóstú blas go na genre difriúile an na gasúr. Ach sé deacart a víns leis stofa, darlam sa an scoil ar fád a ceanna. Mar sa gás sin sin, fan siad blas blian, agus laidín tú beidir cinál an sampla agus mar sin de réidir vis tú bhil dro ran go sé, an is mús neamhsplach a dáir. Mar stohí bhealach bhí mu a canfuí próses ó hí vín scríbhneoireacht de, agus ben ará se beidir ó hí vín léthóireacht freisin de. Is dom go ha mu bheith blan ó beidir níos feite ar an próses chun bheith foiirifen ó bheith sealmhaithe an léthóireacht na scile a fadhain sa léthóireacht agus scríbhneoireacht go mé siad ag na daltaí faoin am bhágann siad ar an go sé. Amantí bíon imí am gúil nimú go béime a chuir go chóir go chalagasú bheith an léomh an godó, nó bheith an PC mór a scríbhneoireacht ar an godó, bhil tá cinál is plán fad téarmach a gceist leis agus. Tosaíonn, beidir nach choláin nach leabhair de tachtain, choilí de mát, tá mu gan éana. Tá mu go caiin chéadá hachtain a chuid ein ar an genre. Tá mu go ráis na gasúr, tá díana genre nó gasúr. Nis, beidir go tú ranga COGG go sé tíon take up trí bliana chéal bean rih sin tá tá mu go tosaí genre nó gasúr aintint. Right? Cad a héin. Tá sé smíní néire. So, crinn tú ein ar an genre. Tá plé áhrit baint leis a caihanna gasúr samplaí gon genre seo i léomhs an. Tá siad samplaí gon genre seo a lámh seo. Tá siad Tá Louis nó Byron nó markers nó rudí eile sinna áil agus cháil marcail ar bísa leanach chun PC fa gomach faoin genre. Tá siad múineadh áil ar an genre. Tá siad aithne chuile, tá siad fisabhaach ab cinta steán. Tá siad an cinál folklór agus tá siad an péir for letíomhíhéir rá, tá focail céanna, tá go leor folklór mar a chéile sa bísa seo. Tá an cinál smaointeoireacht sin, tá an cinál plé sin a bheits na chéad cop seachtain. Ach, seochain áitiúla dúchláin, tá muid samplaí bheith agan. Tá muid iad sin bhhailú mar grúpaí agus tá muid iad a chuir ar fáil. Agus má tá smaointeoireacht a géimhaintear muin sin lehar deil chuir scéala Ghaeltachta faoi mar Shade not just doilam go gahamait. Nish Russian am new and then Brandon and Irish Times ta piece of 14 fighting words that you know da ibra are simply all in your we can have a different spieler that is was like just really gone. So she has up has medina can about bind sample as hello. I was all up in chip ma for nach which their file be rud can fear or even there like huglan the dego better which I feel no finish. And the house is our father, we are Múinteoirí sample a while. So, Tá Holly Múinteoirí right now. Kes tall us near the Vora with Múinteoirí label. Should draw yes, should piece of got ein should be the piece of book for Honikins, a whole cliff of pellets, Hashakite. No, really, machine. You can't well down this, you can't even rock ancient. Just the one about spatial rock. Okay, so they would just scare him. The capture bridge culture, hand shell, because the guys are not Daniel, a Ganesha smile hub. Réabach, smile hub tragic, smile hub gatiacht, smile hub, rudí mar sinnte. Agus má dhearann siad a sin, breannacha a dhéantad, tá tú hééis siad a chuir cuimrú bailí difriúla scríbhneoireachta. Éis díine tainneamh scríbhneoireacht, díine nach dainnín cinál scríbhneoireachta. An cheiste is fiú freisin chuir. Chuir gompraide sin is scéala léama de maidin
faoi Cinderella nó cagéint gan scéalta sin agus rá intifriocht atá. Agus beidir gníir do óisidir wat níos teisian, and agus just an córa sin a bheán. Mar stoi ag dead an tréimh si bliana. Heta tú géir go mé ag nín an bheith, bhfuil gharnín an bhór beidir níos mna an bheitha. Na cachtach go na garin difriúil. Bhúil het héis hiiscint, ifir híon bhfuil cinálach ag difriúil scríbhneoireachta. Ní gáin cinál céanna scríbhneoireachta. Góna ifir dó, nar atá písa léamh ag mhúinteoirí, nó atá sé téanna tosaí léamh písa, go scríb den éigen sin. Go chuir den éigen le chéile sin. Agus ifir trí, bhfuil tainneamh le baint as scríbhneoireacht, agus beidir nachhfuil as scríbhneoireacht eile ag barthir go cheaptas do héine. Agus rís is rud sin arbins tar chéile. Tá an chéad chaithfear tá sé fear háhachtach mar tú chuidir ran sé tá seans má go tú tú níos mó písa le léireachtó, beidir go tú mar upper baile ó, beidir go tú Trafan sís cearan sin Múinteoirí scríb. Beir de fán tá sa scríb. Caithfear samplaí i scríb go na páistí. Caithfear samplaí scríb ob go practúil ar a glarbán, go bheice siad samplaí, go bheice siad thosa, go bheice siad duine éigean há scríb seo. Go bheice siad múlaireachtaí an air. Bhín tú cainteamach as ard, scríban tú rud, tá tú déanamh faoin aintint, bhín tú ráilab cetá. An rud rinne meid amar sin tá cart beidir chuas a glárad. Aintint skrift ar bhá, agus chola rud ó means tú sa chéad trí seachtarí, chéad cear seachtarí faoin genre scríbsús ar a garta. Agus cum cecha beg na chamórs tá se. Ní gágamach se, rudí just ó means sé tain, agus lí cad op san rá, ó bhearta sin nóta má an ála hen cart, mar sin cart beidir atá sé tain ólam leis. Tás Múinteoirí an scríbn siad as cún sé seach gópa ra, jinsús le té. A múlaireacht fear hábhachta. Ranga sé in cheiste pichecht, fág checht an bheith díana múnaireacht sé dínta ó rang hína rá. Má tá is a gur sampla, farifa, sevir, le nachanna caintil sin rutí sin a bhd a áil ar eis ó rang sé, well, a branaram, catú a scríb hóbsan ar a glár, catú cinál eisiméir nó sampla bhúirt hób ar an glár go mé siad ná dhéana. Dachtú na cúgi go sin tosaí na gasúir a crothú le péin. An náid sa bheith mála an seo, Garda seach an cúd beidir, ní smó obair grúpaíana, obair bertsa. Náid léim tisteach i a tosaí scríb sampling an a genre iad, héins na cóplaí chuir gobar na mertsan iad, chuir gobar in grúpa iad, beidir be duine bháinna chuineál súil ar a gart, be duine eile giniúm smínteach, be duine eile chuineál súil ar an letró, be duine eile chuineál súil ar an, be duine scríb, so ben cahar gobar le chéile. Branse, dige mé an chuirsaí sláinte go go sin deacarí an ach. As wat we te maken zijn. Aber er werd aber groepen vier hábhachtach. Agus gedémin, beter rang heen rang do go gericht nog do. Beter niet toe schachten schacht go binnen mee die nog. Is richt niet is een difriocht, maar brachen je rang, brachen je na tak dat rang agus maar schinte. Maar ta il rang na ad rot kan de kena. Beter go rang de wine, ja sa raai die puntje schacht, maar puntje schacht. Ik heb het eerst nog een tiendag njaalsplaag, omdat dat we hier goed Maar doe maar. Mijn abag niet worden niet wat kind niet precies niet ja. Ach hier nog sto beter dan zeggen je niet in een toeflas schrijven naar afspraak gaat. Dus en noodzakelijk is veel te zeggen man een genre genre is ik ben het severe. Dus pas aan wordt een aan de winst kanaal argument op de naisha it is rasha de mahisa. Het is just drop niet heel gym calculator. Séir tá idir rábéidir tá mis rá pointe well ben je mal beidir ag pointe híana agus dó ní gáithil siar ce an genre. Just túair focail a teil genre rob agus chu ceistem ce dólam si faoi seo le coppla seach ná sa Ghaeilge. Céúirtar déan. Well tá mu inis taí tá chun sampla scríb. Tá gáil le múnaireacht íon ar a glarbán an campéile. Mar a ríist tá de seagad folklóríanana. Swainty inoit, spáinthop kann as lehra. Agus in sin lean an próses, chuir gobar grúpiad, lean an sin ar aisos gotí an seacht. A bronach na cin can leanúir ar a golág agus So seacht an seacht mar sin bíon aber neasbrach an dalta le díanam in na páiste bíon a gáiltaí scríb a goid PC Ní ven sin túfas ímíar mar dagan muid gotí a seo sna chéad sna sus gotí rang dó, mar as amantí bíon nimmocha leis ena. Agus rud eile freisin buin agus ní sé géin an snáán. Chuir gáis tá seachtteach ní cartin is mó an genre sin.
Ní léon rud tosaíonn ché genre eile. A ní léon rud le rá go bhfuil tú sampla gon genre sin a chuairt tóp de chéad seachtain í seach. Tá mar hapla tá go tosaíonn is ar an scríbhneoireacht míniche. Ach beidir leabbalach ríte níart, gasúir, tá mé géann is ar í písín be go scríbhneoireacht. Ach níos a genre tá muid bhna fi láthar an tá muid ólam fi láthar, as a genre ní muid couple seachna. Gréimí chip scríbhneoireacht ancient. So tá an sampling chuairt tóp ag éon am ach caithfear é bhún agus sonrach san nám atá leacrí siad. Agus tá go binne an príomhrad atá misnáineo caithfear é bhúna, caithfear próisis a bheith an. Tá hana daltaí samplaí eiceil, caiise samplaí léamh, caiise samplaí mharcail, caiise ónaireacht a bhacab ar an genre. Bhín sin caiisiad an mhúinteoireacht feiceil scríb, samplan nó óid, trícín, braithse chuirtaí ama ar an gláirbán. Agus in sin caiint siad a bheith ná na gobarn an chéile ar an genre sin, agus in sin tagan na scríbhneoireacht in neamhsprach I lob chéin. Tadan is mar dúirt me, bram se bhfuil tátíoch raibh se. Ó se, sinéad na cíine ar fád. Tá sé sin ar fád am sa sleamna ní me gal chruthíob, be se banana dáil ar réileidech na heastar se ruab, tá sé Curaclam Teanga, léon chéal an ámach ar múlób, sííon arab ach mar dúirt me má tá spéisiad an beise. Ach bhfuil an go chola bhúintúir fisbhead ce le tuairisc. Tá sé deacair a bhúna mar bhfuil ce a héin, tá sé leis an genre. Agus trasní na genre ar chéile rud agus pití ag dére. Trasní ar chéile, agus sinna tú hiara eite go leor. Tá mé hen sé go am nárach chéile so anlam me feic up an namen. Tá seach géiminn sin síos ní me gur frí buéis mar a cuasí ama. Be sé bliana brean sin rís, tá cin sin feici mar tre coití ag am ó am cin deile. Agus just na sampla na frám agus an mónlaireacht mar sin. I bagad ai mar sin tá me teach mar á dheall tá me bocéile agus níos tá me goite bhád cin cín. Just a kind of a shot. Oh no, she come on, let's go. Cobble plan. Okay. Oh, even planned. Honey, couple cash stacher chart 3 keen in some lian. Plan like him a hamster that the good keen some lian or shaking some lian. But han she in Scoil. Is door between the mabager 2 sucharish 3 keen in some lian. Agus in shin baited. De ré chéile wes go le ráiles an áit ben je mal ri na tosí leis na gomeach mhúinteoirí cinál gotí go men a mhúinteoirí cinál compórtach leis agus go tosí sa Scoil a braham tas an golan an pápáid go crackach just get an plan sin á rééis. Is comma gomeach na mhúinteoirí cinál chleachtadh agus compórtach leis déann sin go méidir gomeach se banán níos móan. So, we should have for mission on. Like, raw action. Now, it's not just mission. I'm going to go with home and also with social. Can really pain after Shashala fall, don't know what to be yara. And Turfree scríbhneoireachta on me, annual me, faura. There are the odds at all. Basically, you should be older Scoil, can't be good scríbhneoireacht, mar hapla, older Ghaeilge. Christeach sin is a flan. Tá nolik is social to teach so ni mor ma bedi an cartí nolik mi einir na mi eibran. So so tar the áid ves to hurlish and blancha duréir ves to leis agus rinne me kana méan go ó véal beidir agus lehar Ghaeilge agus in sin na céim na le bakra ma ta ge couple rudoáin le around shop agus Als ik maar een herstellen zich te stellen, kan mijn leskel is. De brander is kan me helpen. Ja. Maar zeg als je een gasor, nish. Zo dan gasoline far kan met de bal. Agus a gasú seo ball chunig muid céir bhí sé nó sííon agus mar sin de. Nis tá muid dhéana rud canna céna, tá muid a fóscail túirt an tedal an gasúr ar an gláirbán clufa pelle. Ní léon deachad amsa lei sin rang sé capam. A chunis tá go ráis an gasúr sa flanal an gasúr go ráis sin cén genre sin. Beidir go anchin sa tá. Beidir go scéal fiction íonas me. nó beidir go tuairiscíonach me san nóchtán. Mar tá se an deachar tedal a áil
nach líon le cúg nó sé go na genre. Agus sinna tú géar go men gasúr rang sé an íana. Go men nerid chleachtadh ige nó eice na genre difriúla. Sampla feici ag mhúinteoirí scríb na rudí sin ar fadfaí, bhfuil siad ná rála pein á tá mis an genre scríb mar genre nó mar an genre nó mar an genre. Tá sé seach éis tríd plé agus caiint. Ach tá gasúrála sin oké hén genre sin. Sa genre sin bhí na rudí sé leanna san. Tá tetal sin cosúir sé gan na scríb mhúinteoirí na muidir an ceithfear. Nó beidir bú go le breanúir an gart agus tá sé rá ce a gart faoi seo. Tá cinál trór a chuirteá. Tá rud a cinint acu le gríime áileir. Agus chunig mis gasúir mar hampla an go sé beidir go deachtartaí láithre acu, deachtartaí teanga acu, deachtartaí beidir nach ra folklór réimse folklór lehan acu. Agus thológus a hiic siad cén genre a bhí siad an scríb siad. Scríb siad PC biracha. Mar bhí cinál frám acu, bhí cinál smuoine acu, agus lean siad é sin agus chrothir siad an scríbhneoireachta. Now, beidir nach PC mar mílteach a díon take le. Ach tá tú buíoch úr PC jazz ag speisiad san bechag speisiad san Harbh sásta le. That's beidir atá níos ábal beidir go dtín sin fiúil an brád go PC níos leanna díon take le. Ach ríos brehan sé sin an rang bhfuil an. Tá ge just mí se ásin agus tágus san sin tá padlet chu le chéala mar ní can riban dhearra ó híb COGG agus tá sé se ar síb COGG agus rilí tá thoilthir beán bhain is le ásin na teagas. Nís asmáis nach don an áir chu féidir riomfasta chu Ghaeltachta agus chu sé sin droa. Tá seónna hí san sin agus agus tá na háisin ar fad. Tuair féidir gur folklór an agus folklór ar líne, tá túfas aibríonn tar sin le coppla bliana os folklórí ar líne, tá leabhar eile na pártaí leabharta. Bhuileoireach go seata siad san scailnaí a bhí hana héin, ach má tá si bhí ar breanúir ab sin tá siad an agus bailla dhearmán siad chu le chéalacha. Tá muidir ein sin tí meastarachs ní meile caithmór an am le seo. Tá bhfuil hisleart faoin féin meastaracht ó íbn sír scríbhneoireachta. Tá go leor plé agus commerceá teach le chéile. Could go imre wat het wordt groepen rangen do le hele kant voor scríbhneoireacht. A C teampel, wat ik neem is een aan C teampel. Achter je de C rang, dat is niet hoe je het had te play scríbhneoireacht, een piece scríbhneoireacht dat je deze jena, een genre dat te wonen ik een naam. Dus geen commercial, geen cohort. Het doe kunnen je een folklore taak, dat doe kunnen je misne gewoon hier een folklore zijn. Dat doe kunnen je een tang, weet ik bij de hora armadine we gaan, weet ik bij de tang de lauwe dan. Bil tá a chuneális na sampla ar fád an ó bhí scríbhneoireachta, díon tar go leor ceisnú leis. Lána fao na checklistí hána faoi, bhreite iontacha me sé féin dearthaí ag an gasúr ní hálíonn sé sin go nádar go gcónaí leis agus mar sinte, scrúdach i dearthaí ag an mhúinteoirí agus na scrúdach i caiiteannach. Bíonn agans go minic nach dagan na scrúdach i caiiteannach leis na scríbhneoireachta. Tá nás, pe go an gas beidir léo PC faoi tá sé teach folklór, da sé ná each even cin John óla pí tá na ceangalach sin an. Ach mar me is dit tú card an eíanana ar meastóireacht leis ach stoch an ruding me rá tá ticeal go leor ó híh an meastóireacht dá agus an scríbhneoireacht ar freisin faoi. Ach caiim rá, ní rannig mis trasna ar héanrúd fós I bhí chomá agus an sír scríbhneoireacht chu meastóireachtaíonna scríbhneoireacht na gasú. If it heen retain mar búnteoir ó hachtan go hachtan. Ach if it dóg an daltaí héin go na ma hosintas an córa sin. Bhealachas córa garimúrtá, go me daltaí lán a ranganna, breanúir go scríbhneoireacht agus rá, beidir go cheartta mar sin níos far, beidir cheartta mar sin níos far. Céir eile tá wet, really ó híh measúnúide, má tá smacht acapsan ar a measúnú an náid muide. So Claire, tá mai cheapis go ácha me mar sinna a couple of ceisteici seachas mai leisceilta me beidir be útamal hart leis na sleána agus Fibre a bhí halgur míle mágad agus cosúla gachtar eile bhí géisteach an sin bhfuil me héin ansalt as agus is bralamsa an bhéh me chuirtú ar an grothaíochta gur féidiréis sin Herbert go cuarasach in ar éire trína deisnar fád sin a chuirt an téir scríbhneoireacht le linn na seachtainna agus an ragach sin a chuirt an apáistí bheith fécinn ar an dul chun cín ócheachtain go seachtain agus ó bhí go mí. Táneart multipraticúla tucha agat sa dúin freisin maidir leis na seanraigh na cinálacha rudaí ar féidir le scríbhú an sin.
Ní dóilm gur tháinig ein ceis nua isteach ach tá fáiltearóh fad rud éigen chuisteach san aim cabrachtan sin má tá ceisir bit a réleata le linn an teisiún. Agus a golóir denna ceisian seo clúide agus is dóilm a bhí hálaach. Bhí ceiste bháin an sin ifar a haindéig céire a beidir go bhéit a rá chuige sin. Se rud ceiste tháinig isteach an sin maidir le páisií le riachtanis faoi le. Bhfuil éon bhultaí agata maidir le sin a bhíhall. Is tá on chéad dhéar ag sa rang scríbhneoireacht nó beidir an card an scríbhneoireacht a beidir thugann stíine just ní rinne meid armada sin rá. Is dom go ha gach páiste sa rang pórtalacha an. Ach tá sé ríiste sin os an éon rud eile bhaine mar sin scríbhneoireacht a difriú haanach an beidir na grúpa difriú is sin mar rang againn. So nach beidir deisiigh na páistí le rich na speisialta bheith achirtí fólamma go méid amach deisiach beidir choleg rát eile nó ceisna eile an arób nó difriúile tóhíh de hagus hainte agus mar sinne. In téad a déireann faoi tá sé seo láidir go gáasú le achirtí fólamide ma tá net chleachtadh go feiceil an rud. Tá sé tééis eiceil, tá sé tééis chuisteil, tá sé tééis mhúinteoireacht a scríb. Tá go leor pointí cábharach chríd an bróises fanna seachtarach fadmhaid. Agus áirdíonn sé sin na misneach atáig na gasúil chunéis sin dhéana. Agus an rud eile freisin faoi stochaid tá sé don an breanúir samplaí eile. Níl sé cinál mu sa bhór sa bhásach ó híh scríbhneoireachta má tá sa dhéanana genres mar hapla aintse sa seachtain. Well tá samplaí eile timpeall ar beidir go grochan tú sampla, beidir tú samplaí hóp, so tá sé nánagáil isteach, tá sé sin cinál mar scafaltach le díú isteachid. So go bit éáte bheits a cháin. Má chéan rud eile cepa tú héin, má chéan rud eile tain. Well is dóí lom nar hagan tú ar stratéis i bríon de fáis le riachnas faoi le, I brín sé don rang ar fad agus ceint an rud é sin ná an lucht léite bheith an solir ag an tús a bhí ar do geogram an sin mar hapla mat ag leirt faoin faoi mo nuach nó faoi mo chóir scoilin a rud ag an mar sin go bhfuil siad áscríb faoi sin mar go bhfuil míos conéis sin a haspóint de rang a cuaig mar caiith sheets in Beiger an cinnig dhéanamh faoin taras scoilin a rud ag an mar sin. So lucht léite bheith anna solir agus an difráú mar a dúirtú a dhéanamh Beiger le linn na ceardanna scríbhneoireachta hain agus páistí áirithe an deacu de bheith acu buineann sé leis a meatan agus ruidir mar sin agus bé geara agus ruidir mar sin ruláil na mála agus ruidir mar sin ag tastal. Páistí Beidir le dyslexia mar fecin bhfuil ceist agus teach faoi sin. Bheith rangt in a stratéisi a bhfuil Jackie de Brún is sesiún eile an úsáide an seo maidir le stratéisi léhorta má tatú héine bunk na stratéisi sin a bheith ar taspóint sa seo maranga léim Harris nó chuceise gine ag eile fex an nochlóragus ruidir mar sin cairn si sin go mór sóidm leis an páist a chumasú freagart a ghlachas an scríbhneoireacht hain. So is dóilm gur féidir golóir den is stratéisi den léhorta úsáid sa COGG seo freisin. Tá ceist eile agus gur magad céir luúg si go bhfuil áisna eile maidir le sin páisiú le dysléicsa le ceirló an sin. So tá rud ag an eile teachtaach ní raibh na iní na scéil scríb riamh ach le scríbhneoireacht sin a scéalt a chuir le. So dóilm go léirnta sin an trasní leir na scilline bheith an rudí rá rudí ó bhéil agus an teanga scríb agus mas féidir Beidir an cóthathú sin i dhéanamh le linn na gníomhachtaí scríbhneoireachta cairóí sé le scilna omlána teanga an fáiste. Agus a rud eile freisin anna cléir stocha, ní bhhainn sé bháin le Múinteoirí ranga, máinn sé na Múinteoirí acuiní, máinn sé Múinteoirí takeíocht a fhoghlaim, takeíocht a Ghaeilge má le Ghaeltachta. Tá sé táhaach me chollehhaine. Agus sinna capam héin an buntáisteir nar tá chollehhaine sa Scoil i dtíon an John Recénig an amcéna. Tá samplaí ó le feiceil sa siúmra, tá Beidir Múinteoirí takeíocht nar a hains na gasú amach, má tá siad go le macha sa siúmra, tá Múinteoirí an takeíocht na fear cin genre tá sé gan bhfuil éon sampla déteach nó mar trinide. Agus an sampla beráid sin de freisin go mé na gasú eiste go leor le líne le líne na bliana seo chola me faoi scailehhain mar hapla go chuirsiad na Múinteoirí na gasúid bhí ran go sé I léomh súm gan na gasú a bhís na bunranganna I léomh na cinál samplaí gan na genre lo dacha mai anna féidir le astrotíide. So tá táhachtach go mín cinál capalisteacha gan nuair a dtíobh ó hí dyslexia agus ó híh na acuní bretha sinna tá arbeitir ar chéile leis go méid sé sinna an núsáid
leis man ag den lei tá einig mhúinteoireacht ar an dáilta agus tuigeann séanú sí a deachtaí táine den agus ní lána se déúte steach leis. Mar dúirt me ní féidir lomsa a chuil le mar haí héin ar seo. Chunig mé gasú le deachtaí fiola, a chunig mé gas le richtna speisialta. I scríb PC, deasa, bhí anhá agus gur siad chobródú leis agus ceapam is cum ce ceap mise ná ce ceap múinte ach bhí siad san ufas ach bródú leis go bhacha siad a bí a hé leis agus rud eilestoch a freisin faoi thug se cinál misne chob chur leis an tamar fad agus sin é máid bu eiletá lei seo clé a bheith caiintbí goach siad san páirt be siad a géisteach leis agus tá muid de fiolam faoi Conna scríbhneoireacht na bailí difriúil ag daoine scríbhneoireacht agus mar sin agus dulm go sin fíor hábhachta. Agus mar luútain sin a bheith éisteach le rudaí tá rud ag an eile treis teachtasteach ó ranfuirte ag an éilis go bhfuil sé antábhacht do fáistí éisteach le seanraí éagsúla don léomh sóirt agus beidir go gceapacht in is lom nachscrínar atá antú mar a bhfuilach taithí acu ar ic sin na scríbhar trí le bhaint sin agus má tá níos má taithí acu ar cheanraí éagsúla beidir go bhaidí semach bhfuil siad go maith ag seanraí éagsúla agus go daíonn seanar bhain thar cheanra eile lo ach I gweitsin just go mé an taithí scríbhneoireachta níos saoirse ar níos saoire acu le linn an lei. Well, chunig mé sé ceangan ar beidir uirthe sí measúna a hagamsa mar Scoil nó mar mhúinteoirí i lá me faoin bheabhar agus ní tá daoine an íana a daoine nach níana sin difriach. A chunig mé bhfuil bháin mar hapla rang go bháin Scoil eile ní Scoil héin agus bhí an leabhar bhí chur le chéile go rang, bhí samplaí genre difriúil ar fád agus Darda sem a chríleg nar chunig mé mar I ríist bhfuil agad hiic na gasú sin go bhfuil Johnny Difrán agus an painting goláidir táthar léhaireacht dhéana leis na páistí mar ámantí ceapam muid nach bhfuil TÉAMA againn sa siún beidir rang COGG sé, COGG sé na rang. Now, freisin is léir nar so na scríbhneoireacht bí muid anceann go scaithce go harad éigen bheith scríbhta ach sa chéad dá hachting ó froise sa go caithfear ní an taide scríbhta bhfuil bhí sé de léamh. So sin a léhaireacht freisin. So tá léhaireacht fíor hábhacht, tá lé fíor hábhacht agus sin tá meast mhúinteoireacht an mhúinteoirí scríbhar a glárbáil. Agus béidir bhfuil agad mátá rang agad agus go bhfuil I teachtaráisiigh na deachtaí fólam agus deachtaí. Béidir bhfuil agad sampla nó ró scríb, bheith cinál difriúil sa sampla. Ní léon dochar lei sin. Mar amatí bín ceist an cemid sampla chóirí scríú, sin freigur gearmhíonn aga mar sin, brahann sé a chósaí alma, brahann sé cemid alma tá agad leis ó híomhann scríbte. An chleachtadh freisin beidir bhfuil nach neanna a bhaint se tátaí chleachtas má tá deisinaí na ranganna eile. Má sé na písa bhí turganmh nó písa faoi tuairis faoi éanaigh san ólaíoch nó písa faoin scríb faoi fólainn san tíreolalas sin tuairis. Agus é sin rá agus a rá bhfuil agad is genre difriúil scríbhneoireacht é sin chuir a solas chuir an ólas faoi. Gur míle céad maigad sa bhí las an sppraige scríbhneoireachta sin a thuirtún ar fad agus fecim go bhfuil céire tréis roinnt fís anna chursús freisin le dul siar ar an léthirt mar luúchtún sin tá anna nasc éidir na scilna sin agus is féidir an léthirt úsáid chan éascan chuna scríbhneoireachta sppraige agus a bhhailach de chlé. Déid mis doraig ag caint faoine seanraí agus faoi chusaí scríbhneoireachta ar feargaí bhd is soilm ach ar an drochar tá take ag Dara ag Dara an teisiún an seo, so bhrála mo bhuichas ó chrí a gháile a bhí heal dola a hain anna chuid tá scríb sios nótaí an seo den na léchtaí dom hain agus am cinnte gur fiochach múnte suas cúpla Múineadh le tríle bhaint asú a Mhúineadh agus na léanta tá ag teacht. Gur míle céad maithagad a bhíhil agus gur míle céad maithagad i lé as teacht an pránón agus sa súlagam go bhain sé bhain solta agus an tarbh as na smuinte seo in bhar seomú rang a hain.